Гьуьрметлу тамашачияр, къе 8 лагьай апрелдиз исятда Кьасумхуьруьн телевидениеди вичи репортаж тухузва Кьасумхуьруьн центрдилай, Ленинан тӀварунихъ галай майдандилай квез аквазвайвал, рагъ атуникди инсанрин активность са тӀимил артух хьанва, нидайтӀани инсанар тӀимил ава куьчейра. Чкадин властри и исятда акъатнавай тӀегъуьндин вилик пад кьун патал са жуьре серенжемар кьабулзава, скамейкаяр, паркар, инсанар гзаф къекъвезвай чкаяр дарманралди михьзава, гьабур, лугьудайвал, обеззараживаться. Къе чаз хабар хьайивал, чи шегьеррин арада авай автобусни алакъани башламиш хъхьанва, инсанар яваш-яваш кӀватӀ жезвайди хьиз аквазва. Чна и кӀвалахрихъ галаз куьн танишарда. И кӀвалахар гьикӀ физватӀа ва ина ни иштиракзаватӀа чна квез къалурда. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай скверда хуьруьн администрациядин работникри скамейкаяр михьзава, абуруз хлорка квай дарманар язва, хуьзва уьзуьрдикай. Гьуьрметлу тамашачияр, къе ина физвай кӀвалахдикай чаз лугьуда Кьасумхуьруьн администрациядин кьилин заместитель Мамедьяров Фазиль Алимирзоевича. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу жемятар. Чна ихьтин нубатдин встреча организоватьнава къе квехъ галаз, и квез хабар гудайвал чна вуч кӀвалахар ийизватӀа. Икьван чӀавалди квез малум тирвал, гьам чи райондин администрацияди, гьам чи хуьруьн администрациядин сайтра квез инсанри и алай вахтунда коронавирусдин начагъвал атанвай вахтунда куьне куьн гьикӀ тухун лазим ятӀа, куьне куь хизанар гьабурукай, вирусдикай гьикӀ хуьдатӀа, вири къайдаяр ганва сайтда. Гьа крарихъ галаз сад хьиз чна чи дериндай фикир гузва исятда михьивилерин къайдаяр гьикӀ ятӀа чи хуьруьн сергьятра. Гьам куьчеяр кьацӀур тавун, гьам вахт-вахтунда мусор тухун, и гьа сад хьиз инсанар кӀватӀ жезвай территорияра хьтин обработка ийидайвал физрастворалди, вирусдиз акси дарманралди. Гьаниз килигна къе ина куь шагьидар я, чна Кьасумхуьруьн майдандал алай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай паркда дезинфекционный кӀвалахар тухузва. Инсанар кӀватӀ жезвай тротуарар, сиденияр и вообще инсан хкьазвай чкаяр вири обработка ийизва. Гьа идахъ галаз сад хьиз чаз са гьа и парк туш авайди, ирид-муьжуьд точка ава чаз, гьам ЦӀийи хуьре, гьам и центрайрал, гьа чкаярни чна обработка ийизва. Ахпа гьанихъ галаз сад хьиз иниз къвезвай транспорт, халкь тухузвай, пассажирский транспорт, гьабурухъ галазни алакъа ава, гьабурувай хабарар кьазва, гьабуру гьикӀ обработка ийизва, ийизвач чпин транспорт. ГьакӀ хьайила ийизвай кӀвалахар, ситуация гьам районди, гьам чи хуьруьн администрацияди гуьзчивилик квазва. Квевай тӀалабзавайди лагьай къайдайра куьне куьн хуьн я. Дериндай фикир гана, гьикьван серьёзно ятӀа гьа вопрос осознаватьна кӀанда. Гзаф инсанри лугьузва, ам грипп я, ам са вуч я, икӀ я, акӀ я. ГьакӀ туш, гьуьрметлу юлдашар. Ам лап серьёзный, лап ихьтин са испытание хьиз атанвай четин момент я чи кьилел. Гьана чун достойнодаказ, дуьздаказ, гьа рекьяй устӀарри гузвай инструкцияр дуьздиз кьилиз акъудна, саламатдиз экъечӀна кӀанда. Аллагьди хуьрай, куьн саламат хьуй. Фазил стха, исятда ишлемишзавай раствор, вуч раствор я адан, лугьудайвал, концентрация гьихьтинди ятӀани чаз куьне лагьана кӀанзава. Амма чна абурувай хабар кьуна, Роспотребнадзордин специалистривай, ахпа ам 5-процентный хлорный раствор я чна гьазурнавай, гьадалди обработка ийизва, чаз гьам меслят къалурна. ГьакӀ кьилиз акъудва. Гьам чна духтурри, абур больницайрин къенер гьикӀ обработка ийизватӀа чирна, гьабуру лагьай гафар бинедаллаз гьазурнава абуру растворар. Ибур чи работник я, гелкъвезвай кас я. Ада специальный маска чна Дербентдай гъана къачуна квез исятда аквада, 400 рублей я гьам. И повязка туш, да. Космонавт ихьтин маска лагьайтӀа. Куьне кӀвалахзава, куь къуллугъчияр исятда кӀвалахалани, гьана ихьтин серенжемар куьне кьиле тухванвани? Авайди чи идарадиз гьахьдалди, ятӀа калитка ахъайдайла, гьанал бинтерал ама авуна, алкӀурна ручкайрал. Ахпа первый фойеда гъилер обработка ийидай растворар, салфеткаяр. И гьар са кабинетдин ракӀарални вири алазва. Йикъа кьве сеферда чна вот ихьтин адалди, хлорный раствордалди идара михьзава. Ну, абур посетителар тӀимил ава исятда, редко. Ма, ну, къвезва дердияр авай инсанар. ГьакӀ хьайила чнани сад хьиз, амай халкьдиз гьихьтин абур къайдаяр къалурнаватӀа, чна гьа къайдаяр кьилиз акъудзава. Даже чна икӀ лугьун, ма халкьдиз чна чун пример яз гъизва, машиндихъ фидайла исятда маска алачтӀани, а машиндихъ галаз ихьтин инсан квай чкадиз экъечӀнаваз гьам маска алукӀзава. КӀвалахрал маскаяр, а бегьлеяр алаз рази ава, жезва чун. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун алай майдандал атанва райондин администрациядин, гражданский оборонадинни ва чрезвычайный ситуациядин отделдин начальникдин заместитель Абумуслимов Къазиагьмед ва райондин кьилин общественный хатасузвал хуьнай заместителдин куьмекчи Юзбеков Юзбек стха. Ибур атунин себебни ам я хьи, исятда райондин алакъаяр шегьеррихъ галаз, хуьрерихъ галаз артух хьана ва ина хатасузвал хуьн патал тухузвай серенжемар, гьабур машинар гвай ксариз, гьабур гъавурда тунин кӀвалахар тухуз атанва. Чаз исятда чун инал атанвайди я и обеспечение, содействие оказать авун паталди и маршрутный таксийриз, гьабур, чтоб чпи кӀвалах тухун паталди, гьабур бесперебойный кӀвалах тухун паталди, ограничение авач лагьана, гьабуруз разъяснение тухун паталди. Гьабур и кӀвалах чпи авун паталди, авуна кӀанзава водителри обязательно строго соблюдатьна кӀанзава. Чпи тухузвай кӀвалахдин инсанар тухузвайла, санитарно-эпидемиологический нормаяр соблюдатьна кӀанда, чпин машинар дезинфекция авуна кӀанда. Машин къеневай, ацукьзавай сиденияяр, машин вуч дезинфекция авуна, проветривать авуна, инсанар фидалди чебни хьана кӀанда бу перчатках и маскаяр алаз хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа инсанар гзаф алаз физвай машин я, гьар остановкайрилай акьахзава машиндиз, гьавиляй вуж я, туш чизвачиз килигна, и жуван хатасузвални, жувакайни хата тахьун паталди авай пассажирриз гьа кӀвалахар кьиле тухвана кӀанда. Ибур чарасуз истемишунар я. Ибур истемишунар я, ибуруз авайди я указ Президентдин Российской Федерациядин Владимир Владимирович Путина ва гьакӀни указ Главы Республики Дагестан о внесении изменений в указ о введении режима повышенной готовности и разъясненияр телевидениедани гузвайди чна, сайтдизни акъудзава, газетрани ва вири информация идакай виридаз авазва, ятӀани чна исятда ингье разъяснение гьар са касдиз гун паталди тухузвай кӀвалахар ибур, и хатасузвал хуьн патал. Чунни гзафни-гзаф и кӀвалахдал чи арада и герек тушир азар арадиз акъатун паталди, безопасность хуьн паталди водителри чпин ва тухузвай чпин пассажиррин, гьабур гъавурда тун паталди, гьабуруз чна лугьун хъувун паталди атанвайди я чна. Исятда килигда абуру чеб инсанар тухузвай, пассажирар тухузвай салондин михьивилиз, водителри чпи гьи къайдада гьикӀ тухузва, и пассажирри чпи маскаяр алукӀзавани, алукӀзавачни. Инал Къазагьмед стхади лагьайвал, шофердал пассажирар тухузвай обязательно хьана кӀанзава маска и перчаткаяр. Дезинфицировать авун кӀанзавайди обязательно перед каждым отъездом. Гьар сеферда фидайвайди дезинфекция авун кӀанзавайди. Няниз хтайвайди пассажирар тухвана, дезинфицироватьна, машин акъвазарна кӀанзавайди, экуьнахъ пассажирриз гьазур хьана тухудайвал. Гъиведа чун исятда килигда инал алай газелрин къене патарин салондиз, гьикӀ михьивал хуьзва ва гьабуру и указдин бинедаллаз ам ийизвай тӀалабунар кьилиз акъудзавани, акъудзавачни, чна ахтармишда. Эгер гьа куьне лагьай къайдайрал амал тийиз хьана хьайитӀа, гьихьтин жавабдарвал ава? Жавабдарвал авазва административное наказание, первый случай, эгер если за гьада маса кас азарлу хьана, азарлу кас яз ам хьайитӀа, авазва и уголовное наказание. Вот, привлекать ийизвайди я Уголовный кодексдиз, Административный кодексдиз изменения вносить авунвайди. Чна гьа икӀ вири шоферрикай истемишзавайди я, маскаярни перчаткаярни хьун патал чна инал ихтилат авурвал. Ингье исятда рейсуниз гьазур жезва Ислам, хтул жуван маскани алазва. Исятда пассажирар вичин кӀватӀ хьайивайди я, рейсина гьалда вичин гафарай ихтилат авурвал, вичи пассажиррикайни требовать ийизвайди я лугьузва, маскаяр гвайбуру, маскаяр гьална общение жедайвал. Яни, дуьз я, перчаткаярни гьана жуван фидайвайди я, дуьз рекье хийирлу рехъ хьуй ваз. И машина дезинфицировать авуна кӀанда. Дезинфицировать ийизва, дезинфицирующие средствани авазва машина. Машина. Авазва. Гьа, хвена кӀанда, ийизвай кӀвалахар жувни хвена кӀанда, жуван тухузва пассажирарни хвена кӀанда. Гьавиляй и кӀвалахар вири санитарно-эпидемиологический нормаяр вири соблюдать авуна кӀанда. Ийизвай кӀвалахар. Гьавиляй куь кӀвалах акъвазар тавун паталди авуна кӀанда.